Noni problem tamo ba? Tini boro thangna phaimani o jaga kwcham phaimani ang khe paro thangnani phaimani. Aiphano o jaga o phai kasu phaijak nukha. Boroni problem ang sikha. Video bai ang thang kok salaini tabuk no ani tgo. Sir, o lukurokni bwkhaktwi tamo demand tei borok kasu hwn saka? Boroni khe o jaga o twi manya, twi hwnkhe borok kiyoknai atwi hai kha. Tongkha, hwnwi khe naisinglaino tongkha. Ei bai norok oro tini tamni bagwi lahar kasulai tongkha sakadi. Chwng hinkhe twini bagwi. Bwswk din romwi norok twi manya? Chwng ba iyo 3 mas kai tongkha bele, January mas no haikhe chwng twi manya. Kaso jora khe tangwi choli tong norok? Chwng bwswk kosto khe choli tongo, khetorokni naio, ban rogo ma thango, hachal hachal kaiye ati khe choli ma tongo. Hwnkhe aboni bagwi norok o je concern department rogo je janokha? Janokjak borok risi phaiya. Norok agi khe borok twi man tong ba? Iko oro supply de, oro chini oro supply de. Hwnkhe supply khe tamo kha? O supply de nosto motor. Abo da 3 mas romwi nosto? Hwnkhe swlamya kho takbo? Swnamya. Swnam pai phano. Ek sapta rok se tongya, hwnkhe no nosto wng thango, machine kwcham riri phaio. Salnwi rok se phaio tei. Hwnkhe machine nosto wng thango. Aswk gap somoi norok boro twi na hai choli tongkha la. Kheto o hachal hachal o ma khogo. Bok no se swlam no hini chwng somoi ri yang abar rok ni, Dukhora school a abar rok ni twi ma naio. Pai ma nungo kheton twi bo nung mai aswk kaham kaiye pai ma nungo. Hwnkhe latrine rok khainani o manwi rok hunani hwnkhe jotono khetoni naita bike bai thangwi. Hwnkhe nong oro je supply chalok tongnai khe sabo? Iko supply nokana no. Hwnkhe bo khe tamo sa? Bo bike bai ma khogwi o twi. Bo bo chwng bai baksa no. Bo bo chwng bai baksa no ma khaio. Hachal hachal ma na. DWS ni officer rok pha phaikha o jaga? Has phaiya ko, ke phaiya oro. Khe tabuk machine khe oro to tong? Machine kwrwi, machine twlangjak, swlamna hinwi mas kaisa lai tongkha twlangmani. Khe aboni bagwi norok o jaga nokni local ni leader rok khe phano phaikha? Chini oro khe phanche phaiya ko, taksuk jora twi kha, taksuk jora twi kha phaiya ko. Suhel sir phaimani, Suhel sir no chwng saka, sir chini oro twini osubida, hwnkhe bo sao je khwna bisingo twi phainai hin sai kwlangmani biko kun phan phaiya. Aron bisingo bo aron bisingo teha sai kwlango, mane nong aron PWD sabo hini swng kwlang, swng sai thangkha. O wngko chini oro to emne twi swlam painai khe i Boltoli ni Rothin Debbarma hwnkhe bo iko phai phai nai nai thang pai hwnkhe swlam maya da wng tam bo wng sai maya ta. Hwnkhe tabuk se jora kuno officer rok phano phaikha nong mo khobor no khwnai? Phaiya ko, phaiya ko, khe phan phaiya. Machine kwtal jora tei risi phaiya chini oro. Kwcham mang ri phaio? Kwcham mang ri phaio. Hwnkhe 3 din rok choli khai nosto. Hwnkhe 3 din por por nosto hwnkhe kiphil ma twlang khe teisa swlamna hinwi ta khe tuliya. Machine kwchwng kwrwi oro. Chwng kwtal, chwng kwtal si nango, chwng kwcham tei nahaliya, keren chini busi sok sinani ri phaikha hwnkhe. Tabuk ri phaikha, tabuk phano a machine kwcham tei sogwiya. Chwng tei narwkya. Koita rang simi norok lahar kaslai tongmani? Phungni simi, 8ta rang simi. Hwnkhe yakaliya tini tei? Tini tei yakaya chwng je sokaya sokaya tei yakaya. Hor, ai pan thang tong hor pan. Khwna phan tei kasu chwngnai. Kuno line kwrwi hinkhe hai twi to nang bwlwi so. Khwna to hap hinkhe robar hinkhe sompan hai chwng tei kas kasunai. Office ni ayang korok phano phai wngkha khaikha le. Borok yakari di, yakari di hinwi phone khaio thasingo. Yakari di, yakari di hinwi. Khaio yakari di hinwi. Sabo yakari di hinwi phone khai? Office ni. Office ni. DWS ni borok? Yakari di hinwi tak machine sok painai hinwi. Oh, hwnkhe phas phaiya ko? Tak si bwswk jora, bwswk jora wngkha bo? 1 ghonta wngkha na, tak bo sok paiya. Oh, twi gari phaijak? Twi gari phaijak, chwng twi narwkya. Twi narwkya. Sapta o ekbar. Sapta o ekbar twi gari phaio. A sapta ekbar phaima se buinare kisa kisa haino ri ri lama kina kina chini twlango para o hasa haja hwnkhe para se borok bile o lama kina koi jona koi poribar tong ba. Nong mo kamini bumung khe tamo? Gogomoni para. Bo constituency khobjak? Village committee khe tamo? Rosnagar. Hwnkhe Bidhan Sabha khe tamo nongma? Hambai. Video to sara phainai na. Do, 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 do. Tamni bagwi lama kasulai? Twi ni bagwi, twi kwrwi o supply bo swnam ri phai tong, je swnam maya sa. 2-3 din waisa twi ri phai tong. Para khungsa bo waisa waini bai kulok ya. Ebe kwbangma no nango. Bwswk din romwi twi maya norok? O ma, 2-3 mas wngkha twi kwrwi. Sere ma tukulai ya, ri ma sulai ya, hi ahai sida mera ma tongo. Hwnkhe 2 din dhore tomra jol aye na kere. Office e giya ko ni sawa ano chwngno. Hwnkhe tei amda ke khawan lagdo na ni saka ta. Hwnkhe office e giya ko, eta ami jani na ni sao. Sabono sa? Chwngno sao ano i gari Norok se sabono sa? I gari driver no. Gari driver ke sabo? I ko twi rw phainai. Acha. Hwnkhe bono office o thang sai di sao. Hwnkhe chwngno thang saina call office o. Ni saka ta. Chini ar waisa waisa ri phaiya. Oro simi se waisa waisa ri phaio. Chini abo sorok gana no. Ebo nok kinaro gari habo. Nom tam kami? Gogomoni para. A supply sarong nai tang supply ya sida. Tamni bagwi lama kasulai? Iko twi kwrwi, supply nosto. Hwnkhe? Aboni bagwi. Sade. না, না। এই গ্রামে তোমারে কয়বার দেওয়ানোর জন্য? একবারে। ঠিক কথা কও, ঠিক কথা কও।